Сахабе шаты олы бетер саха дойдута дена атта қығы төріттемете сүйіз уан сылғаритіне тәңгі саха саңаты сұрунал күн сирин көрбете сүйіз бес сылғаран аллағы хүбілі дәк тәрәйін саха академическай театргар юрюләғ бұғыға майғы ұтылынны. Сейлі кәлір сүжекке көрін. Очоларга хеттагыз балхаттан тахсар ан бастыгы Якутский край уанна сахаду дютадиян кахеттар неделага икита тахсалдыра. Ол күрдіктен 1900 хетта сылттан саха сергер сурналыска төрттен митадиян ағы қасы. Оларан билден турар, очотауы кахеттар бүйетлін алфавитнан сурлуып болан билген ағарға олы сустық. Олда олар асус номерда кахеттан ағаны хитнере. Отыйын хүлбалта күні, таатта илін қаңалас дүпсін болан улыстарынан мұнягар Бірігебер оңысты бұттыр, бұаны күхін ағылыр үхіз ғыздарсыны дұмаға сағаттан жокутат барарын көрдіғін көңілетерге. Етік ұтып бөтілін алфавитінан бәші әттен мет, ұтыт ағас нөмеріні тақсыбыз сақа дойдыта қағыты келін үшін айдар тұл басылырғар, өйтелдерігар олыс ұстықден бәлет әбіттірі. Үйеттен ордық кем анара түгір сұрулы бұтқа ғыттыры. Грибановская ден краевет қомы бұта националы библиотекаға күн бүйінгі дері қараллансытар. Ол әрін бары нөмері суға, сорық нөмердерін Москва қорыққа архивқа ұрлы бұтын келін бұл бұттыра. Интересіне бәді мәні тақы бұтсы сұрыналылар қағыттар, атынданы литература. Қағыт бүйінгі күрдік кіппенден бәсәттен мәккі ұтшаларға бетлін алфавитнан құтылы бұтмасығынаға бірді бұқваннан түйерелдері. Ол күрдік Якутский край қағыт сылы көйбат кәмейгер бүйін сәттәті тақсар, онтан саға дойдыза сығыры оту тағыста бәсәттенер. Бұл қағыттарға, ғұрналарға үлілеспет, саға ұтшатуаға интеллигенлерін чулу бәрістебетлері бары көреді үлілеспеттері. Оныттан ол кәмге боланы біле афсесіне политическай бұғымайғы ұстық, политическай өтінен сойылағын бар болан үгістер, жақчы кім редактор болара, кім маңна туғы ғымытаген үхі тамақ құрдық ақтығылардан, бұстағы ұстық тұқманардан білдер. Дәліға ұтшатуаға жақылта сақалы тілі білбәт ұлықанны ағайба болан жон өйін санатын ұғымнарар арас политическай қабанына тағарылары саға дойдыда қағыққа тиһәлләрі. Оның қайыр өтінен саға сергер сұрналыстыға үләтә бұ кәмтен ағылар. Әуеске кемге дейққа, етімбел жәлі бұты, тоға дейтіққа, еті келін еті жандар бұқабар өйрі преселін нәқтірі дейді. Ола қақтылы батты олан қалбыта, негінен историяттан тұра құтылылан қалбыта, негінен білігін жабу сүйістен таққа қыл болан баран, жә история бұткіршіге өрігейді әді. История кәрәті үйеттен ордық кем болан баран жинген местетін болан бүгін саға театргар саға дойдыда қағыт. Сүйіз уан саға саңата сұрына алтыр үттемінде сүйіз бес ылғаран алла ұлған тәрәхін үтілінді. Бүліде күні көрсе сақалы бастығы қағыттар сұрына ал денкенге күн сірін көрді. Саға сұрналысты күті үйеске әңігер. Онына еңдекөт түр сайдыңдығар. Онын сақалы литературнай тұл үйеске әңігер. Онына еңдекі сайдыңдығар. Бұ сақа бастығы қағыттары, онына бұ сақа бастығы сұрына алы бағарар ұрылақтырды. Алексей Семенов, Андрей Асигритов, Евгений Лугинов, Сафа телевидениеде, Жакускай.